Dat heiten ass den echten Beachtennis am Land, den organisiert gëtt as se Beachtennis loisier, dat hecht do kann jidré mat spielen, ob en Tennis spiele kann oder net. Mi hunn all Vereiner ugeschriwe vun Dëchtennis iwwer Badminton Volley Club de Jeunes. An jidré ass do wëllkom am hunn am ganzen 20 Ekippen, die schaut ugemeldt hunn. Beachtennis as es wat fréiert Leiit op der Plage gespielt hunn oni Netz, mat Holzen, Paddelen, an dat ass an Sternenlo op der Mod vun Beachvolley an alles wo gespielt gëtt. Am Prinzip wie am richchten Tennis gëtt gezielt op Satz op Schøen, just gëtt gespielt haier an europäesche Länder mat engem holzenen Paddel. An aner Länder spielen mat original Raketten. An den ënnerscheet tëschen eng Tennisterra an engem Beachtennis, wie so dats de Belag van Heideball op de Bëdem kënnt, dann ass de River der sprengt en méi an net ass bis mir hecht net ass wie Badminton hecht. Schwierigkeet die alleréischten Schwierigkeet beim Beachtennis ass fir gestéi, dat den Sandbudem in de net gewinnt ass Sand ze läfen, dat ass ganz schwéier fir du vun der Platz ze kommen. Am Gegesatz zum Beachvolley Loisier spielt den zu Feier op engem Terra vun Erderbert an Haiiers as in zu zwee vun enger Seit vun Erderbert, an dat ass ganz schwéier fir déi ofzedecken, fir dann ze probieren, dat de Ball net opkënnt, weil en jo wirklich am Fong fir éichten Oprall muss zereckspielen, an dat ass hai ganz schwéier fir Sand Schanner ze deplacéieren. Dat geht schein an Been a verschiedene Leiit gesimmer dann noch die hunn bësse mi Schwierigkeiten an annner und Beachvolley Spieler zum Beispiel do super 4 Deel.